Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Mer 5 tarík, 2025. Miyu TV-r torfóttu añí onorar bái Solman. Miyu TV-t honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyóre imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibó, incáallah. Arkan raijjottún Mog edde Borma hókumote miliyóre genocide gorí becá becí Rohingyaloré Arkan raijjottún neelai diyé. Túra kissú Rohingya e Arkan raijjot basi asíl, ziínoré túra túra neelai dite dite olfo kissú basi asíl. Íinoré yó yá soledde thaimor mazé Mog bagiye becá becí zulúm wagera gorér. Farattú neelai di félar, gór fúrat di félar, maiyafuaindóre zulúm gorér. Moge saádde ze honó torika loiyóre Rohingya musolmanoré Arkanottún sáf gorí fúrai félaibolla. Lekin añára Rohingya ól aijjó foijjonto honó sút sára boi tákki. Eéne Moge hoói jihad goijjóm, larái goijjóm, dec azad goijjóm. Iín Mogor hotá, Mogor tái zagói. Hákikotor mazé aij foijjonto Rohingyaye ekkáno aní nofaré. Rohingyattún tonzimor honó obáb nái, gurúfor honó obáb nái. Lekin hákikotor mazé koumolla ham goróiya gurúf adde tonzimor becá becí obáb. Añára ze honó uggúa gurúf bañdíbar cóti adde tonzim bañdíbar cóti hoóide, añára ibá bañdídde Rohingya koumollái, Rohingya koumor fáidallái, Rohingya koumor ham goríbollái. Lekin wujudor mazé ekkáno aní nofaré. Añára am Rohingya óle, Rohingyar lidar ólottu adde, Rohingyar tonzim ólottún hánar modot saidde no, hóoror modot saidde no. Asólotor mazé onorá zodi añára Rohingya ólollái ham goríban dóile, onoráttun añára añárar izzotor héfazot saidde, azadir sáte solafira gorí faribállai añárar dec saidde. Yían sára Rohingya óle onoráttun ar honó modot nosá. Rohingya ól nizor decór mazé zai faillé Rohingya ólottún hánar obáb notákibou, thiañr obáb notákibou, hamor obáb notákibou. Añárar murobbi ólor ekkán hotá asé dé, foror góror goru gussottún baré nizor góror moissúra bicí moza. Yían yó onorá añára Rohingya ólore thiañ foicá di, háiddo wagera di modot goríyoré kúcit rakón, yían saidde no. Añára añárar decót zaiyóre, nizor górot zaiyóre, nizor kétir mazé kéti goríyoré, nizor bilor mazé ál goríyoré, fúana fúana moissúra di duwá bát háiyum. Izzotor sáte solafira goijjum. Añárar Rohingyar maa boin ól age zendilla decór bútore táite fordar bútore asíl, endilla fordar bútore tákibou. Onoráttun añára cúde e ziníccán saidde. Eddúlla hotá céc goillám. Assalamu alaikum warahmatullah.